lokal. Helmet, dayta iti kakaimportantean nga usar iti may sa rider. Iti iliti sa Nicolas, ket agpapan kadagiti agundaway, ket awampay tinay patungpal nga ordinansa, tapno iti kasta ket matiniw, dagiti saan na nakausar iti helmet. Iti panagturong tayo iti opisina ni Vice Mayor Napoleon Hernando, ket dito'y akunana, nga dan iti naipasang ordinansa amang surot iti helmet law, kaya iti laing parte na ti penalty, iti saan na makapasa-pasa, iti sanggunyang panlalawigan. Ito yung ako kat naputal iti Lumen Aramid iti January 15, 2024. Kas ti amin nga ordinansa, resolution ako reviewin iti sangguniang panlalawigan. Kat sigon nila di pinag-review iti sangguniang panlalawigan nga in Guarda, iti February 2024, dito yung ordinansa iti Sangguniang Bayan, kaya na-declare nga valid in part ko na gapo THJ penal provision na mark sa bali nga may nabababa nga may dito penalty dito inaramid sa kanyang bayan ng penalty di national law. So nga haan manipod idi haan pa nga namin naran dito tahami mat mabali nga ingat nga to di penalty na dati munisipyo hanggang 2,500 lang iti maximum ng penalty nung may pagkakadagdag pang bana. Kabayatan na nagturong tayo iti opisina ni Mayor Edmar Vincent Bonuan, ket kunana nga ipatungpal na daytoy gaputa nakamamakin ti bilang dagiti mag-aksidente nga awan ti helmet na imbatad na akayat na launay ang ipatungpal daytoy ordinansa tapno ni kasta ket agbalin anatalged dagiti motorista iti iliti sa Nicolas. One is information dissemination, and number two is we must have to implement. Kinasarita ni dati kat panunod pa ikat din ni ako Chief of Police tayo di San Nicolas may kanya kat sir i-implement tayo kung masapol nga ag-implement tayo dire amin nga paglintigan i-implement tayo so iso di jay iti gapuna no apay na kita digiti problema may panggap unang issue no apay nga kasya iti nagbalagana. And syempre, amok man nga isang ganyan bayan, they will correct the flow yan yung ipasa ng ordinance. May naig iti daytoy ket iti sinaludsod tayo dagiti ang motorista ket umanamong da ang maadaan iti helmet law iti iliti sa Nicolas. Safety. Yeah, may samet. Siyempre, malangat na naman jay helmet ko naman. Nariga. Kasi tuyak lang growth at sa Nicolas. Ngayon taga-pitig kayo, sir. Is pitig, sir, may pagpatungpal dito? Well, sir. So, helmet. Nurumar kayo sa Nicolasen, nag-helmet kayo ni Juan? Well, sir. Dakla safety, dagiti agmut motor ngamin data helmet siya. No, para kanyak lang ang makakita. May panamnam mga iti mabiit a panyempo ket may patungpalton daytoy nga ordinansa iti iliti sa Nicolas ket awan ti makaliklik iti daytoy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.